Yes, partner, sa tiempo, anda kita na report kaya prepara si partner Joseph Sosobrado acerca el número del mga incidente de tiro kaya sucede aquí na ciudad este primer quarter. So, partner, mas dan mga detalye sa report di partner Joseph Sosobrado. Principio de enero hasta este mga tiempo, dentro lang del first and second quarter este año base na record del sa mga City Police Office maski na tiempo del pandemya, visible presensya del mga pulis na mga control point del COVID-19. Diyan lang siyempre ta entra na record del sa mga City Police Office el seguiditos incidente de shooting. Mismo el spokesperson de Zamboanga City Police Office, Captain Agnes Miro, iya konfirma kaya alcanza na 26 incidente de tiro adentro na first and second quarter este año. For the period, CCPO recorded a total of 26 shooting incidents from first and second quarter of this year. Na 26 incidente de shooting, 24 incidente, iya pwede mampay na korte el kaso, mientras el 14 mga persona, quien aligaw sospechaw y imbuelto na incidente de shooting, iya pwede arrestado durante el manhunt operation del mga pulis. Out of 26 recorded shooting incidents, 24 cases are filed in courts and 2 are still under investigation. Uno ya alia el Nabactus incident. Okay, ongoing at the aton investigation. Base na record de Zamboanga City Police Office con todo grande incidente de tiro, este año, aquí na ciudad, amo el Nabactus barangay de Tugbungan, donde 4 el Kenya se le muerto, incluido aquí el 5 año bata mujer. Si ako nakita del junio 17 pasada a las 7 de noche, y sale sobresalto al mga residentes del barangay Tugbungan, particular na Bactus area. Después alborota el noticia kay un pamilya a bordo ng motorsiklo, el con Kenyan ambos na lugar, donde dead on the spot el mga biktima, incluido aquí el inocente bata mujer. Aquel Nabactus incident wherein cuatro el biktima, si el la biktima. Going el aton, ongoing sir, el aton investigation. Na mga serya del investigasyon del mga investigador de Tetuan Police y también Special Investigation Unit del Zamboanga City Police Office, quienes sila cuantos personalidad taman monitor y ta investiga acerca con el incidente. Based na di aton investigation, no, tiene kita do a tabla do persons of interest, but then part di aton background investigation and profiling para sabigan kita si amuya bagayon el para pwede kita man determine cause el motivo del matanza. Uno también tamira el mga investigador el background del pamilya víctima cuando opisyales para barangay na pangutaran sulu con el mga biktima ya identifica como si Ali Ibno pati Baradae Rana Radae y también el 5 años Bata Muer, ambos residentes de Villa Teresa Drive, Barangay de Mampang. Nepa siempre puede identificar y arrestar con 4 riding in tandem sospechao quien responsable na incidente de ambos. Uno sa tamira kita, pero hindi pa kita pwede habla gayon. Por eso, ongoing el aton investigation. Tamira también el mga investigador con el asunto na land dispute. Este después, ya puede comprar el familia Ibno, Chera na Bactus area, donde asigon aligawmente, quien este complicado el mga papeles. Pagkat kita pwede habla ko sa el exacto motivo del matanza kasi part of the investigation. Uno ya sa di aton taas kita investigation. Na tiempo del pandemya, tiene cuantos mga biktima de tiro, takumpundi por causa durante turada medical kanila na mga hospital, iya sali di ila resulta na swab test del COVID-19 positibo estos. Igual ya lang con el dos pulis, kanya kada biktima de tiro na emprentera de Zamboanga City Medical Center. Iya tira kanila el sospechaw para man rescue con el dos sospechaw na drug by bus operation. Semejante también el un abuelo, kanya kada biktima de tiro na Mormons Drive positibo teneste na COVID-19. Cuando ya cura con él, na un hospital positibo también na COVID-19. El un víctima de este sitio Pasay, Barangay de San Roque. Cuando yan damay este na trouble del mga jóvenes, el con él tupa na pecho el tiro, donde enseguida siya causa el su muerte. Pero ya liga na hospital, positibo este na COVID-19. Mismo el City Police Director Colonel Rexmel Reyes tapidian ng mga bibientes, quien posible ya puede mira con el mga incidente de tiro, ayuda kanila dali informasyon para pwede dali hustisya con el mga pamilya del biktima. Asigon el mga informasyon ay resibi sila estaba ng mga netizens ay este confidential. Na mas resiente lang incidente de tiro, ya ocurri na barangay San Jose Uso, donde un construction worker el víctima y también construction worker también el sospechado con quien enseguida siya puede arrestar el mga investigador del Police Station 11. Para na investigative report, Joseph Sosobrado desde la estación Mas Pana 100%, 105.9 in Media Boy FM, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.